Ekitabo kya Esiteeri eshuura ya kabiri. Esiteeri okutooranwa kuba omwigarire. Bwanyima y'ebyo, ekiniga ky'omugabe Ahaswero ku kiikikaine, yaijuka Vasiti n'eki yaakozire n'ekiragiro eki yaamuteereireho. Bwanyima abagaragwa b'omugabe abaabaire nibamuheereza baamugira bati, Ka basherurire omugabe abaishiki barungi empangare. Kandi omugabe ateho abatware omu mashaza goona ag'omu bugabe bwe, bateeranire hamwe empangare nungi zoona omu nju y'abakazi omu rurembo Shushani, babakwatse Hegai, omukonwa w'omugabe, omurinzi w'abakazi, kandi baheebwe ebintu by'okwecuma. Bwanyima omwishiki ou omugabe arisiima abe omwigarire omu mwanya gwa Vasita. Omugabe yaasiima egyo naama, yaatwaza atyo. Omu biro ebyo omu rurembo Shushani hakaba harimu Omuyudaaya orikwetwa Morodekai, mwene Yairi, mwijukuru wa Shimei, mwene Kiishi Omubenyamiini. Omushaija ogwo akaba anyagirwe Yerusalemu, atwairwe n'ezindi nkwatwa na Yekoniya omugabe wa Yuda ou Nebukadeneeza omugabe wa Babulooni yaatwaire. Morodekai ogwo akoorora Hadasa muhara wa ishento, niwe Esiteeri. Ahabw'okuba akaba ari efuuzi, ataine ishe na nyina, kandi ogwo mwishiki akaba akuzire gye kandi ari murungi w'okureebwa. Ishe na nyina ku baaherize kufa, Morodekai yaamutwara, yaamworora nk'omwana we ou ayezaariire. Bwanyima ekiragiro ky'omugabe ku kyaherize kubuga, abaishiki baingi baateeranirwa omu rurembo Shushani kurindwa Hegai. Na Esiteeri yaatwarwa omu kikaari ky'omugabe, yaakwatsibwa Hegai omurinzi w'abakazi. Ogwo mwishiki yaasiimwa Hegai, yaamugiriraho obuganzi. Hegai yaarahuka kumuha eby'okwecuma n'engabo ye n'abazaana mushanju abaarugire omu kikaari ky'omugabe, abu yaabaire ashemereire kuheebwa. Yaamutoorana omu bandi, yaamutwara n'abazaana be, yaamuta omu mwanya ogurikukira oburungi omu nju y'abakazi. Kandi Esiteeri ogwo akaba atakagambaga ihanga rye, nobu baakuba beene waabo, ahabw'okuba Morodekai akaba amwehanangiririize kutabigamba. Kandi Morodekai akaba agyendagyenda obutoosha omu maisho g'ekikaari ky'enju y'abakazi, ngu amanye Esiteeri oku ari, kandi n'oku ariba. Kandi omwishiki ku yaabaire aheza ameezi 12 naayecuma nk'ebiragiro by'abakazi oku biri, akaba amurikirwa omugabe Ahaswero, ahakuba ameezi ago nigo gaabaire garagiirwa kwecumiramu, Ameezi mukaaga nibeesiiga amajuta ga sumuruna, n'agandi mukaaga eby'emigaju n'amajuta ag'okwarika abakazi. Omwishiki ku yaabaire aza kutaaha ow'omugabe, aheebwa ekintu kyona eki arikwenda omu nju y'abakazi kugyenda n'omu kikaari ky'omugabe. Akaba azayo omu mwabazyo, agaruka omu kasheeshe, ataaha omu nju y'abakazi eya kabiri akwatsibwa Shashigazi omukonwa w'omugabe, owaabaire arinda ebinyanshunju. Akaba atagaruka w'omugabe, kureka omugabe ku yaabaire amukunda, amweta naamugamba eiziina. Bwanyima obunaku bwa Esiteeri muhara wa Abihaili, ishento wa Morodekai owaamworoire nk'omwana we, bw'okumurikirwa omugabe bwahika. Ku baamwetsire, tiyaagira ki yaashaba, kureka eki yaasiimiirwe Hegai omukonwa w'omugabe kandi omurinzi w'abakazi. Atyo Esiteeri yaasiimwa boona abaamureebire. Kandi Esiteeri yaatwarwa aha mugabe Ahaswero omu kikaari ky'omugabe omu kwezi kwa ikumi okurikwetwa Tebesi, omu mwaka gwe gwa mushanju agiire aha ngoma. Omugabe ku yaareebire Esiteeri, yaamukunda okukira abandi bakazi boona. Esiteeri yaagirirwa embabazi omu maisho ge, kandi yaakundwa okukira ezo mpangare zoona. Omugabe yaamujweka ekirunga aha mutwe, yaamugira omwigarire omu mwanya gwa Vasita. Bwanyima omugabe yaateekyera abanyiginya be boona n'abagaragwa be obugyenyi bwingi munonga ahabwa Esiteeri. Kandi yaasaasira amashaza ge goona omushoro, yaaheereza ebiconco nk'omugabe. Kandi abaishiki ku baateeraine obwa kabiri, Morodekai akaba ashutami aha irembo ry'omugabe. Obwo Esiteeri akaba atakagambaga beene waabo nari eihanga rye, nk'oku Morodekai yaabaire amwehanangiririize, ahabw'okuba Esiteeri akaba ayorobera Morodekai nk'oku yaabaire amworobera naakimworora. Morodekai okugamba enaama y'abazigu b'omugabe. Omu biro ebyo Morodekai ku yaabaire ashutami aha irembo ry'omugabe, abashaija babiri b'omu bakonwa b'omugabe abaabaire barinda orwigi, Bigisaana na Tereshi, baagira ekiniga, baaza omu naama y'okwita omugabe Ahaswero. Enaama yaabo yaamanywa Morodekai, yaagigambira Omwigarire Esiteeri, omwigarire yaagimugambirira omugabe. Ku baabibuuririize, baashanga birikwo, abo bashaija bombi baahanikwa aha biti. Ekyo kyahandiikirwa omu maisho g'omugabe omu kitabo ky'ebyabaireho.